Abazaire baashabwa kukuriza abaana aha musingye gw'ediini. Ebi byagambwa mukuru w'ekibiina kya NRM ahabwa disiturikiti ya Lyantonde Tuhiiriirwe Deborah Rwabwogo omu kushaba kw'amazaarwa ga Kristo erya nyakazooba aha kanisa ya Nakinombe Church of Uganda omu gomborora ya Lyantonde omu disiturikiti ya Lyantonde. Ogu yaashaba abazaire okurekyera aho kwebwa abaana baabo omuka ngu kureka bagume babareete aha maramizo kibayambeho okukuza abaana ab'omugasho omu ihanga. Abazaire mwebare munonga kushanga abaana nibakishaba, abaana nibamanya ekanisa, abaana bakukura bakutiina Ruhanga. Ekyo niinyenda kukisiimira abazaire ahabw'okuba buri kereziya, buri kanisa ei twazamu twashanga harimu abaana kandi abazaire babareetire. Rwabwogo yaashaba abanyalyantonde Okurekyera aho ebikorwa eby'akavuyo omu karuuru aha murundi ogu kandi hamwe n'ebikorwa eby'eitima omu karuuru aka. Tugarukye aha muramwa nainga tugarukye aha busingye ahabw'okuba ku tuza omu karuuru tuharaturana, tujumiirana, ebigambo ebimwe birabaho bitakurabireho. So na ninshaba abaronzi ngu obu n'obwire bw'obusingye murekye turonde akaruuru ka kandidate waitu. Kandi ogu yaashaba abanyaryantonde Okutoorana Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni omu karuuru aka abaase kubaheereza ebi yaabaraganiise nk'abanyaryantonde. Niinyenda kutwara omugisha ogu kubashaba akaruuru ka mukama wangye Purezidenti Museveni kumutuheera ekindi kisanja nainga itwe abanyakabura kitukakatako omurimo gwaffe nitwongyere muzeeyi ekisanja eky'enkumi ibiri abiri na mukaaga 31 abaase kugumizamu n'entunguuka. Abaase kugumizamu n'obusingye. Kandi we Rev. Nathan Mugisha yaashaba Abakristaayo okwenywereza ahari Mukama Ruhanga. Okushemererwa. Hariho oguzire enyama kwonka tiyagira gye. Hariho ojwaire ekijwaro akugurize ekijwaro ky'ebeeyi kwonka tiyagira gye. Kwonka nyowe naiwe twagira ki? Hoona tushemereire kusiima Mukama. Mukama asiimwe. Rev. Nathan Mugisha yaashaba Abakristaayo Okuba n'omutima ogurikusaasira, na munonga omu bwire obu, buri omwe asaasire mutaahi we kibayambe okweyorera emigisha okuruga ahari Mukama Ruhanga. Eri izooba Yesu Kristo yaatuzaarirwa, naayenda ngu tugire obusingye, tusaasirane, tukundane, tugirirane embabazi, obwo ensi niyo eriija kukunurira, okarya ebyokurya bikakuhikamu, okajwara ekijwaro kikakunurira, omwana okamushomesa, omuntu mukuru akaba omuntu mukuru. Gashakwa Bashir Kalema ahabwa Tayari West.